Masmavi Mutfakta'ya hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlarım, iftara şöyle nefis bir hem lezzetli hem vitaminli bir çorba hazırladım. Hemen başlıyorum. İyi seyirler dilerim. Tarifimiz için 2 tane patates, 1 kuru soğan, 3 adet havuç ve 2 diş de sarımsağımız var. Ben onları yıkadım, soydum. Sadece havuçları soymamıştım. 2 tane havucumuzu bu şekilde minik minik doğrayalım. Kuru soğanlarımızı doğrayalım. Ben buraları böyle şipşak hızlı çekimle geçtim. Ama bir tarifi nasıl hazırladığımı da görmenizi istedim. Sarımsaklarımızı da ince ince doğradık. Patateslerimizi de küp küp doğrayarak hazırladık. Hemen belirteyim, 1 tane havucumuzu kenara ayırdık. Ve çorbamızı pişirmeye başlayalım. Şöyle 1 yemek kaşığı tereyağı tenceremize alalım. Tereyağımız eridikten sonra 2 yemek kaşığı zeytinyağı, yani tavsiyem zeytinyağı kullanmanız, yoksa sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Ve doğramış olduğumuz bütün malzemelerimizi ekleyelim, sotelemeye başlayalım. Yani bu çorbamızda önemli bir püf noktasıdır soteleme işlemi. Siz soteledikçe çorbanın lezzeti artacak. Hemen belirteyim, çorbamızda krema yok, un yok, hiçbir şey yok. 1 tatlı kaşığı gördüğünüz gibi çok hafif tepeli tuz. Sotelemeye devam edelim. Şimdi sevgili arkadaşlarım, bunlar biraz böyle fark ediyorsunuzdur. Bakın söndü. Yani bütün sebzeler sönüyor soteledikçe. Bu kıvama getirin. Hepsi biraz pırıltılı olsun. O zaman istediğimiz kıvama gelmiş demektir. Bakın şöyle gösteriyorum size. Bu aşamada ben et suyu yapıyorum. Kendim yapıp buzluğa atıyorum bu şekilde. 1 tane et suyu ekledim. Varsa evde ekleyin. Yoksa hiç önemli değil. Normal suyla da devam edebilirsiniz veya bulyon kullanabilirsiniz. 1 litre de su ilave edelim ve şöyle bir karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi o et suyu henüz buzlu olduğu için, buzluktan çıkardığım için erimeye başladı bile. Birazcık da karabiber serpiştirip daha sonra kaynamaya bırakalım. Sevgili arkadaşlarım, çorbamızın kaynama süresi 25 dakika. Yani çorbanız kaynamaya başladıktan sonra orta dereceye kısın. Bakın hafiften başladı. Orta dereceye kısın, kapağını kapatın. 25 dakika güzelce kaynasın. Tam böyle istediğimiz gibi çorbaları, yemekleri kapağını kapatarak pişirmenizi tavsiye ederim. Kokusu, lezzeti buharla uçmasın. Çorbamız kaynarken 1 tane havucumuzu kenara ayırmıştık. Onu rendemizin en ince ucuyla, yani böyle tane tane olacak şekilde rendeleyip hazırlayalım. 25 dakika kaynadı. Hemen size şöyle söyleyebilirim. Bir test edin. Yani havuçla patatesi şöyle bir alın. Bir bakın, pişmiş mi, ezilebiliyor mu? O seviyeye gelmişse istediğimiz seviyeye gelmiş demektir. 25 dakikada zaten lokum gibi oluyor. Şimdi komple hepsini mikserden geçiriyoruz. Mikserden geçirirken de mümkün mertebe hepsini geçirin. Biraz 3 dakika kadar sürüyor diyebilirim. Bakın sevgili arkadaşlarım, aslında çorbanız şu an bitti. Bu şekilde servis yapabilirsiniz. Ama ben çorbamıza o hani bir havucumuzu rendelemiştik ya, böyle incecik tül gibi. Bu aşamada tamamen püre yaptıktan sonra, yani blenderdan geçirdikten sonra havucumuzu ekleyelim. Şöyle bir karıştıralım. Bir taşım kaynatalım, kenara alalım. Bu havucu niye ekledik? Hani bazen çorba pişirir, içine tel şehriye ekleriz, arpa şehriye ekleriz. İnanın ki bu havucun sunumu, içindeki o incecik görünümü çorbanıza çok daha fantastik bir sunum katıyor ve lezzet katıyor. Bir taşım kaynattım. Çorbamız servise hazır. Hemen sunum için hazırladım. Şöyle size bir gösteriyorum. Bakın sevgili arkadaşlarım, doğal rengi, doğal lezzeti, içine sonradan doğradığımız o incecik havucun muazzam görüntüsü. Çok da lezzetli bir çorbadır. Kesinlikle denemenizi isterim ve lütfen deneyenler bana yorum olarak yazsın. Hemen şöyle bir servis tabağına alıyorum ve doku testine geçiyorum.
Bugün Ramazan'ın vazgeçilmezi çorba tarifi hazırladım sizlere. İftardan önce bir çorba midemize de çok iyi geliyor. Hem de böyle sağlıklı, besin değeri yüksek, bir de lezzetli ise ne diyoruz? Yeme de yanında yat diyoruz. Sevgili arkadaşlarım, şimdiden deneyecek herkese afiyet, bal, şifa olsun diyorum. Yeni tariflerimde görüşmek ümidiyle. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar dilerim. Hoşça kalın.